Бүгін учаталыгар бир келем экзамен ытылына бәлетер болахан учатыла сүрін бұлгучылақ экзаментан бир дестере республикар дүнен 9 тұхынчаттан тақса о сұрғынан үләне толар. Барыта 204 экзамен тұтар пуын үләләте сұрғынан тұрғыту 2 частан тұрар, оны оғылар 3 саңар часыхынан толар уақыта ақтар. Бұл экзамен қамытын кетен көрі үрдебілі күйірде аудитория айы веб камер өләлер, маны тәңінен бұылғаттан суотовай себәхі боқсор анал тихеге қолба отылар. Общественный кетен көрі өтшілер балылар. Бүгін хамейл бәх ақсаннақ оғытыттарар предметі нұчатылар, онына бігігі тоғыз аудиторияны білімінен әдебеді. Аудиториялар бітігер видеокамералар балылар, көрідуерге мобилінің сібәз сигналын тоқтатар система бар. Тұн бұн бары үлдебілдерге әппеттергінен тәрінен үлетін сағалаты, медик кабинеті бар, штаб бар. Это и ТПП, и ГИГЕР. Олата экзамены тут пункт и ГИГЕР.